Beth yw'ch atgofion chi o'r tymor diwethaf? Dydych chi mewn wrth gwrs lawr yn Sussex, a wedyn y batiad yna'n Gyfrangon? Do, ie. Wel, fi cofio'r gêm gyntaf ddal yn y Sussex, oedd hwnna'n gêm byth gofiadwy fi, ond hefyd cant lan yn Worcester fel Night Watchman, oedd hwnna'r highlight y tymor i fi, really. Beth ych chi'n cofio am y batiad yna? Oedd Morgannwg bach o bwysau ar y pryd. Beth ych chi'n cofio am y batiad yna? Ie, wel, oedd ddim yn amser gret i fi mewn, yn un 20 am 1 rhywbeth fel yna. Ond ni heb ennill llawer o gêm yn y tymor, a mynd mewn i'r dydd ola, ni eisiau bwyty 290 felly. A dechreuodd y bore yn eitha araf, ond lwcus ni gallu mynd trwy'r dydd a ennill y gêm yn eitha rwydd yn y diwedd. Wrth gwrs, ar ddiwedd tymor diwethaf, nath Dean Cosger ymddeol. Chi'n credu nawr bod hwnna wedi digwydd, bod yna fwy o gyfle i chi tymor hyn i dorri drwodd? Yn gobeithio, oedd Dean i bod yn chwaraewr anhygoel i Forgannwg dros y flynydde. A fi'n gobeithio allai cymryd i le i safonau o ddeir i gadael. A os mae hwnna'n gallu creu lle fi yn y tîm cyntaf, bydd hwnna'n gred. Chi'n dod mewn i garfan nawr, sy'n llawer mwy o Gymru yn ei plith nhw nag oedd tymor diwethaf, Neirin Donald, Kieran Carlson, criw da o chwaraewyr ifanc. Sut stimlad yw hwnna i ddod mewn i'r math yna o garfan? Ie, mae'n peth dda iawn fi credu. Mae pawb wedi chwarae gyda'n gilydd dros y flynydde trwy tîm ieuenctid, a mae real buzz dda o gwmpas y camp. Mae pawb yn wedi clymiad ei gilydd, a fi credu bod hwnna'n peth dda yn mynd mewn i'r dyfodol gyda Forgannwg. Sôn am glybiau nawr, i chi wedi symud nawr o Bontyddylais i fod yn chwarae Port Talbot pan fydd y cyfle'n dod. Oedd e'n beth anodd i adael Bontyddylais ar ôl yr holl flynydde yma? Ie, mae'n peth anodd, achos dim ond 2 clwb fi wedi waru, a Bontyddylais yw'r clwb fi chwarae fwyaf i 6 neu 7 flynedd diwetha, so bydd e'n eitha odd fi fod yn onest i chwarae yn erbyn nhw falle diwrnod y tymor, ond mae'n peth o hanol, fi credu cael cyfle i wario Forgannwg oedd hwnna'n mwy bwysig na symud o'r clwb.